Kuno ku Malawi anthu ena amakonda chipani cholamula, ena amakonda zipani zotsutsa. Ndi pano ndi Panyasa Voice Box timabwera pano ndi nzeru komanso maganizo anthu osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndi ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi pano tabwera ndi Bambo Frederick Bile Malata. Iwowa akunena kuti Amalawi tizikumbukira ndithu kuti munthu kuno ku Malawi akamangidwa ndi apolisi samangidwa ngati chipani koma amamangidwa ngati iye munthu individual mu Chingerezi. Nde tikamapereka sapoti tizikumbukira kuti sapoti imene tingampatse munthu ku chipani ndi sapoti imene tingampatse munthu akamangidwa ndi apolisi ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndende ndi limodzi kuti ya Bile Malata akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Amalawi anzanga, ndafuna kuti tiphunzitsane zinthu zochepa pang'ono mu nthawi yochepa mu tsiku la lero pa Sunday pamene tikukonzekera kukalowa m'machechi osiyanasiyana ndi kukampembedza Mulungu. Choyambirira tikumbukire kunena kuti there is God in heaven amene amafunikira kuti tizimupembedza, tizimuyamikira, tizimuthokoza pa zonse zimene amatichitira. We should thank him with the spirit ya mkati mwathu. Whatever timayankhula, whatever timanena, chizikhala chonena kuti it can please God. Ndale zimakhalapo koma zimangokhala kuti zikayang'anire ufumu wa kudziko lapansi, koma ufumu okhazikika uli kumwamba. That's the kingdom of God. Pali anthu ena amene amatenga ndale ngati kuti ndi ufumu okhazikika oti ngakhale if they die today, president wa chipani chawo akawapulumutsa. If they are arrested today, president wa chipani chawo akawapulumutsa. Ndimafuna ndikuuzeni ichi kunena kuti sizingatheke kunena kuti munthu ukanena kuti ukapereka support yako mosatsata malamulo chifukwa chake kunayikidwa polisi. Ine ndimanena kuti kukadakhala kwabwino kuti anthu ife tisamayike ma prison, tisamakhale ndi prison, tisamakhale ndi polisi, tisamakhale ndi whatever zachitetezo, koma aliyense mu mtima mwake azidziwa kuti there is God, kuti pamene iye akuganiza kunena kuti apa pali wani kwacha ya nzanga, kungoyang'ana osayitola, sikungakhale prison. Kutakhala kuja kunena kuti munthu akuona kuti sindingathe kubola nyumba iyi ndikulowa uko, sindingathe kutenga mfuti ndikuombera apa, sindingathe kupha nzanga, sindingathe kugwiririra, sindingathe kutani, ndekuti kuli Mulungu akundiona. We cannot have ma prison. Koma tinakhala ndi ma prison, tidakhala ndi police, tidakhala ndi army, tidakhala ndi ma security agencies osiyanasiyana, anthu ena amene amapeza kudziwa zinthu zisadachitike, amati a intelligence muziko, chifukwa chofuna kuti muzikhala bata ndi mtendere, komanso chifukwa chonena kuti anthu ake sitimaopa Mulungu moyenerera. We pray to God mwa ceremonial, not like kumpembedza Mulungu mwa choonadi kuchokera pansi pa mtima, mwa spirit, mwa mzimu onenetsa. People do cry, ambuye kumalira misozi, koma zochitika zawo akangochoka mchechi kupita kunja zosiyana ndi zimene amachita. So what am I trying to say? I'm trying to say kuti anthu ife tizidziwa kuti pali malamulo amene amakhalapo onena kuti trespassing kapena kuti kudusa malo osayenera, ngakhale ku secondary school, ku boarding, kaya ndi kuti malo amene iweyo ukudutsa mosayenera umakhala mulandu
kotero kuti anthu ngati wadusa pa nyumba ya munthu mwina sunaudire koma wangodutsapo, anthu akangoganiza kuti wakubayo, umatha kuphedwa, umatha kumenyedwa pamene azazindikira kuti mwina munthu uyu anangosokonekera, wadutsa pamalo pa chifukwa chakuti samadziwa zochita, wamenyedwa kale. Ku secondary school akangoti trespassing kapena kuti wabounsa, umapezeka zija zoti walandira punishment mpaka ukakhala mwina kwanu 2 weeks kapena suspension kumene kuchosedwa school. So panopa makamaka akuchipani cha DPP sadavomerezebe kuti ali out of the government. Up to today sadavomereze kuti they lost election 2020. Kukaona kuti amene anali organizing secretary wa chipani cha DPP akupita kukaona munthu amene wamangidwa ndi ukatenga mpando ndi ukaukhalira ndi ukhala pamwamba, ena ndi kuvala masuti awo ndi kumajambulisa kumene kujako ku polisi kuselo. It's not allowed. Ngati pamapezeka mwayi umenewo mwina umangokhala mwayi wonena kuti mwina wa polisi amene ali pa duty nthawi imeneyoyo wangokulola, koma ndi mulandu wonena kuti you can even get arrested komweko, konena kuti sungathenso kutuluka chifukwa kumene kuja kumakhala mapepa amati ama visitors, and ukacheza ndi munthu amati pereka chakudya uchilawe utani, kenako mukacheza ndi munthu munyamuke muzipita. And munthu omangidwa amaloledwa kucheza ndi yekhayo amene ali lawyer wake mukarumu, konena kuti amasukirane auzane chavuta ndi chani kuti akachite present ku court. Koma kumasuka kuti mpaka kumatenga mipando ndi kumakhalira ndi kumajambulitsa, ndi kuti umakhala ngati iweyo sudamangidwe, and picture imene yoyo anthu amaona ngati kuti atuluka. Koma munthu omangidwa ngakhale angakhale kuti ali ndi ufulu otero, koma dziwani kuti samatuluka chifukwa choti anthu akuimba panja nyimbo, samatuluka chifukwa choti anthu akutukwana, samatuluka chifukwa choti kuti anthu akugenda ku polisi, ayi. So trespassing kapena kuti entering police premises without authorization is considered trespassing, which is illegal. Aliyense amene amaganiza kuti chifukwa choti awawa amangidwa ndefe tufuna tikapase support, nde support yake tizikasokoneza ku polisi kapena kukalowa mu premises ya polisi nkumakavuta mmene mujamo, is illegal. Illegal. Mwina Malawi sitimadziwa malamulo, timangoona tachimwa kale nkona amati sitimadziwa, kumano there's no excuse ndi kusadziwa. Disrupting police operations, ngati ukusokoneza ntchito za apolisi ndi mlandu. Such actions can disrupt police operations, compromise investigation, and put officers, civilians, and the arrested person at risk. Kulephera kusokoneza ma operations a polisi. Action imene yoyo imaononga ma operation a polisi, komanso investigation kufufuza kwa polisi kapena anthu ma civilians, komanso munthu omangidwayo momoti akhale muja monena kuti akhale pa ufulu wake wopeza chitetezo, akhale pa ufulu wake onena kuti akhale at peace, amapeza mwina is transferred kuchoka pamalo pamene ali kukamusiya kwina kumene kuli kutali ndi abale ake, kumene akhoza malephera kupeza chakudya, kumene akhoza malephera kupeza ma necessities osiyanasiyana, kaya ndikufuna mankhwala kuti amwe, kaya ndikufuna madzi, zinthu ngati zimenezo, chifukwa chonena kuti inuyo mwachita disrupt. Support imene umapereka munthu kuchipani ndi support imene ungakapereke munthu atamangidwa ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndifuna ndikuuzeni ichi kunena kuti munthu akamangidwa samamangidwa ngati wachipani amamangidwa as an individual. Munthu akamangidwa samamangidwa ngati wachipani, amamangidwa ngati an individual. Akanakhala kuti pa warrant of arrest akulemba kuti wakuti DPP, Democratic Progressive Party, ukumangidwa, munthu sungapite, umakana. Ndimakumbukira Malemu Laf Kasambala
kutapita warrant of arrest padalembedwa kunena kuti Honorable Laf Kasambala adakana, ananena kuti ya kutheka sineyo because my name is Rafael Kasambala, so iyi ibwerere mpaka adalephera kwamanga a Rafael Kasambala chifukwa amayang'ana Laf Kasambala. So warrant of arrest simakhala dzina lonena kuti chipani, konena kuti wachipani you can be angry on behalf of the arrested person. Number 3, preaching the peace. Singing and demanding the release of an arrested person can be considered a breach of the peace, which can lead to further arrest or charges. Ngati munthu ukupezeka kuti mukunyamuka mukupita ndikumakaimba pa polisi paja ndikumachita demand kuti munthu jatulusidwe mopanda kusata dongosolo, imene yoyo ndikusokoneza mtendere kotero kuti pamakhalanso kumangidwa, munthu akhoza kumangidwa komanso apolisi atha kupanga action ina iliyonse yofuna kuti pamalopo pakhale peace. So ine ndikungodandaulira makamaka kwa anzathu amene mukuzimva ngati kuti mwina anthu anu they are arrested because of kaya muganiza kuti mwina pali kusakana pandale koma if you read newspaper imene alemba kuti DPP VP to spend night in the cooler, DPP VP to spend third night in the cooler, pamene popo akunena kuti a warrant of arrest issued by the chief residence magistrate in Lilongwe alleges that Gangata's Master's Security Service Company bid for a contract at the Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources using false tax documents. Sakunena kuti DPP, sakunena kuti Democratic Progressive Party DPP. And this happened between 2017 and 2018. Between 2017 and 2018. Mukaona kuti 2017 and 2018 leadership ya nthawi imene yoyo inali ya Professor Arthur Peter Mutharika. Intelligence ya nthawi imene yoyo inali ya Professor Arthur Peter Mutharika. Polisi ya nthawi imene yoyo inali ya Professor Arthur Peter Mutharika, but they failed to trace that to the extent kuti anachita na cover. Now panopa boma likuyang'ana kodi zinaenda bwanji apa, pamene palakwika paja tatenti pakonzi, pamene pamalakwika paja tatenti pakonzi. And this case is not the first of its kind in Malawi. Ine malo amene ndidagona atandimangitsa agangata omwewa, malo amene ndidagona ine pochoka kumeneko, malo amene adabwerapo munthu amene adamangidwa 3 years chifukwa chokhala ndi same case yote anachita forge document ya PPDA ndikupangira bid business ku institution ina, ndipo atachita punch inapeza kuti bunch yake si malowa mu system zimene zidapangisa kunena kuti mpaka munthu uja agwidwe ndipo sadapezeso business. So izizi zikuperekera phunziro lofanana ndi limene tikunena lija kunena kuti electoral commission ataona kunena kuti makhadi azagwiritsa ntchito makhadi pa zisankho a NRB, komanso a opposition atadziwa kuti makhadi ndi amene azagwiritsidwa ntchito, adapangaso makhadi awo, adapezanso machine exactly ngati a NRB.
ndipo adayamba kupangira makhadi. Mukudziwa inu pali MP wina ku Mangochi anagwidwa ndi zimafomu akupita kumakasayinisa kwa mafumu, ndipo mafumu amene aja amapanga ndi makapanga makhadi awo. Makhadi amene ajawo akapita mu system ya electoral commission sakalowa. What it means kuti munthu uja wapezeka ndi chinthu chimene chili choti chosavomerezeka, not official by the NRB. Can that case wina wake akabwere ndikumakanena kuti ayayi akummanga chifukwa cha nkhani za ndale, akummanga chifukwa cha mapanga misonkhano. So one of the oyankhulira akuluakulu pa ndale abwera ndikuyankhula kunena kuti inu anthu andale musamafere on behalf of politicians, musamakwiye, musamakhale angry on behalf of politicians, musafere mapoliticians awali ndi zawo zambiri zochitika zimene inuyo ngakhale mutakhala kuti muafere azangokugwirisani ntchito, sangatheso kukubwezeresani kaya ndi moyo wanu umene mwaluza, kaya ndi kuvulala kumene mungathe kuvulala, koma mudziwe kunena kuti support ya chipani chimakaoneka outside police. Chifukwa inuyo akakhala kuti tiyerekeze agangata akupanga msonkhano, anthu mumapita, ndani wa polisi amene amabwera nkukuchitani disturb? Nobody can shoot you. Nobody. Ngakhale pamakhala kuti anthu akutenga zimabouncer chani, nobody can come and disrupt you. Nobody. Chifukwa akudziwa kuti ni msonkhano wanu wandale ndi malo anu opezekera. Ndani amene akhoza kukafusa madzi kubafa? Kodi madzi wa kubafa kunapezeka bwanji? Ndani amene angafunse kuti madzi kubafa apezeka bwanji? Chifukwa ndi malo ake kumene kumapezeka madzi. Palibe amene angakapezeka kuti chifukwa chani abusawo amalalikira ku church kumene amafuna alalikire kukhale kuti kumeneko ku church ndi kumene kumapezeka abusawo. So kupezeka kumakanena kuti ati mupereka support ya munthu ya chipani kwa munthu pomayimba nyimbo, pomatukwana, pomafuna kuchita disturb ndi mulandu. Nchifukwa chake ngakhale zimene adanena achisale zomanena kuti simungamange Peter Mutharika, never, simungamange, that is breach of peace. Akhoza kutsegulirwaso mulandu wina kuti kupita Mutharika utatafunidwa lero akhoza kukamangidwa. Sizingatengere kuti ati chifukwa kuti achisale aitanisa kaya Anyamata kaya chani. Ngati kwapita polisi 10 ndikapeza kuti zikukanika kukapita polisi 100. Ngati 100 polisi 100 yakukanika kukapita polisi 200. Ngati 200 yakukanika kukapita polisi 1 million. Ngati polisi 1 million yakukanika kukapita amen. Apaka munthu atatengedwa. Inu zidachitikako ku South Africa, Zuma anthu akukaniza kuti simungamutenge Zuma, apolisi anangonena kuti is breach of peace, timuseguliaso mulandu. Paka anakazipereka ndikupezeka zizona kuti sadapezeke ndi mulandu. That's what happens. Palibe chifukwa chonena kuti munthu ukachingire, kuchingirako sizikuthandizani kanthu. Kuchingira sizikuthandizani kanthu. Musafe chifukwa cha kufera politician. Inuyo muyang'ane, mufufuze bwinobwino, mukafufuze mu history ya Malawi munomo ndi anthu angati amene Alfred Gangata amene wamangitsa, ndi ambiri amene wamangitsa. Kungoyankhulana naye pang'ono amayimbira polisi ku polisi, uyu akundiopseza. Kungoyankhulana naye intimidation. Kungoyankhulana naye even ngongoletu apanga yekha, kungomuyimbira munthu kuti achimwene kandrama kaja bwanji, iwetu sumandiziwa, ine ndiwovuta kwambiri, iwetu ndiwe mwana kwambiri, iwe ndiwe zoti anthu atamachita record china chiyonse chimene amayankhula Alfred Luwani. Chifukwa watu ndi aluwa, mwina simadziwa, ena atu mwina samadziwa amangomva za Alfred iso tu ili ndi nkhani. Zina ilili la Alfred ili lili ndi nkhani. Mwina ena nusimu kudziwa amene wamangidwa ndi Luwani Gangata, koma dzina la Alfred ili mwina ena simu kudziwa lili ndi nkhani. Dzina lake wamangidwa ndi Luwani, akwauko amangonena kuti aluwa. Alfred itu alipo. Muti tikuuzaniso kutsogoloko, tikuuzani kutsogoloko kuti kodi Alfred ndi ndani, kodi nanga wamangidwa ndi ndani? Wamangidwa itu ndi Luwani, kwauko amangoti aluwa.
koma anabwera bwanji kuti akhale Alfred Luwani Gangata, anabwera bwanji tikuwuzani kutsogolo. Koma lero musafere on behalf of politicians. Honorable Ken Nsonda anena kuti musafere on behalf of politicians. Don't be angry on behalf of politicians. Ndale timapanga kunja kwa polisi, kunja kwa court. Inu munamuonako Peter Mutharika akudzuka mwina muli mose kumapita ndi kumakaendera anthu kuma court, kumapita ndi kumakaendera anthu ku polisi. Amadziwa kuti apange zimenezozo ndi mulandu. Kuti apolisi tikupempheni musalole izi zomati anthu azingolowa ndi kumangojambula ndi kumakatumiza kuti zizipereka ngati mkwiyo ku mtundu wa Malawi. Cholinga chawo to zikangati zopereka mkwiyo. So kaya munthu apezeke kuti atiwo avala jekete, kaya watani azioneka ngati sadamangidwe, mmanja mumulibemo unyolo azioneka ngati sanamangidwe, koma the moment wavulishidwa sapato ndi kuvala magwaladi, the moment wavulishidwa lamba, the moment wallet yake ili manja mwa polisi, the moment galimoto yake sangathe kutuluka kumene ujanduka endera mu galimoto yake, munthu yo ndiomangidwa no matter how small the case is, ndiomangidwa. Amayenera kuti asatire malamulo. Kodi inu gamu filling station simafuna kuti ilandidwe uko? Nkhani yonena kuti munthu wapanga ngongole yekha mafuta ndikuapezeka zizonena kuti akuitanisidwa ndalama osapereka mpaka chaka kumatha, munthu akulanda makii akubwera akuitana apolisi kuti bwerani munthu yafuna kundibera galimoto ndimapanga 3 million pa tsiku. Business iti imene munthu angapange 3 million pa tsiku. So munthu wapanga document ya fake ya tax clearance certificate ya MRA ndikukapezeka kuti munthu uja wamangidwa. Achipani nkumakalowerera zimenezozo nkumakati mukutimangira munthu munkhani za ndale. Are we serious? Anthu abandalama 441 billion anthu 12. 1 trillion iso ikubweraso inaso yakusalima sugar. 1 trillion 441 billion yaku Green Belt Initiative. Munthu kumakanena kuti ayi basi tikapita kumene uja tizikaimba nyimbo amasuleni munkhani za ndale. No. Apolisi akonzekeretseni anthu pomanena bwinobwino, pomafotokozera bwinobwino kuti kodi anthu akumangidwa chifukwa chani, chifukwa anthu akungona ngati zinthu za ndale. And achipani cha DPP mumadziwa kale, ngakhale mumapezeka kuti mukutenga Agangata kuti akhale vice president wa chipani, mumakhala mukudziwa kale, mumadziwa inuyo kuti kuli Gadama ali apo, mukuti ayi amene ayi, koma munthu amene wagula mpando kuti akhale vice president wa Central Region, inuyo ndikumadziwa ndithu mavuto amene munthu uyu ali nawo ndi awo. Even interview imene anayankhula pa Zodiac anachita kunena kuti aliyense olemera ndi khuluku. Ine ndi khuluku, anavomereza. Inuyo mkumakanena kuti ayi mutenga munthu amene akhale pa mpando lero muzibwera kumalilalira. Ine ndine Frederick Bile Malata.